Mak Cengkong, Mak Cengkong. Ado kanti aku nak melok Onyot Pride Palembang. Siapo kanti kau cak hebat yang itu? Iyo. Masuk, masuk. Ku panggil ya. Panggil, kito takter lu, budak ni hebat ni, masuk, masuk Onyot Pride Palembang. Ini Kacik. Nah, kenalan dulu kau. Ui, Carlos ini kanti. Iyo, Carlos. Ui, tahu gilo-gilo dulu ya. Lah sembuh tapi, Kak Cik. Lah sembuh ya? Sembuh. Lah sembuh. Kau nak masuk Onyot Pride Palembang? Iyo, benar, Kak Cik. Namo asli kau siapo? Juliansi. Belum namo onyot itu kanti. Ini Juliansi. Kau nak kunjuk namo onyot dak? Boleh, Kak Cik, galak jugo. Carlos Nyeplak kanti namo onyot kau. Carlos Nyeplak. Carlos Nyeplak kanti. Alang keren. Itu dio. Outfit, outfit jangan cak ini nah. Mak mano budak ni nyok tahu dulu pening palak aku Carlos ini. Onyot ni lain bajunyo, dak pacak baju kaos mak ini. Pacak, dak pacak. Polo set. Polo set. Iyo. Celano dasar, aduh, cak sekolah dasar. Aduh. Harus celanonyo lancip, bolong-bolong. Bolong-bolong sini boleh, boleh, Bang? Dak boleh. Sepatu. Aduh, ori KW, KW, KWH. Cak nyetrum berarti. Dak apo-apo, dak apo-apo. Sudah, Kak Cik, wah, dah galak nian, eh. Denger dak kau tu omongan Leon Johnny bengkak ni? Itu dio. Sidak jugo kau harus punyo jogetan kanti. Jogetan. Jogetan, mangko Cinderella tegait dengan kau. Oh, iyo, Cik. Cak mano jogetan kau kanti? Ah, bakso bakar, bakso bakar, ngipas, ngipas, bakso bakar. Malu-malu. Tidak cak itu kanti. Sidaknyo kalau kau nak memikat Cinderella yang ado di situ, harus ado jogetan spesial. Kunjuk untuk kau ini kanti. Tunjuk, Kak Cik. Teng, teteng, teng, teng, teteng, teng, teng. Joget dulu kito galo-galo, eh. Teng, teteng, teng, teng, teteng, teng, teng, teteng, teng, teteng, teng, teng, teteng, teng, teng, teteng, teng, teng, teteng, teng, teng.